Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ирон фысджыты хъӕзныг ӕмӕ арфхъуыдыджын нысанмӕздӕхт уацмыстӕ дунейон литературӕйы бӕрӕгӕй зынынц ӕмӕ егъау бынат ахсынц. Аивгъуыйгӕ къуыри мах райдыдтам дзурын Гӕдиаты Секъа йӕ уацмысты ӕмбисӕндтӕй куыд нысанмӕздӕхтӕй пайда кодта, ууыл. Уый сӕ тынг парахатӕй пайда кодта йе мдзӕвгӕты. Абон та размӕ хӕссӕм Секъайы сфӕлдыстады иудзинадӕн цы нысаниуӕг уыд, уыцы фарст. Ӕмдзӕвгӕтӕ Кӕсаг, хӕфс ӕмӕ цъиусур ӕмӕ дарддӕр Уызын ӕмӕ цӕргӕс. Гӕдиаты Куыцырийы фырт Секъа, поэт, прозаик, ирон ӕвзагыл фыст аивадон прозӕйы бындурӕвӕрӕг, райгуырд 1855 азы Хъуды комы Ганисы хъӕуы, мӕгуыр хӕххон бинонты. Йӕ фыд Куыцыри иучысыл кодта фосы куыст, иучысыл та зӕххы куыст. Секъа 18 азы куы сӕххӕст ис, уӕдӕй сӕ хъӕу сауджын ахуыр кӕнын райдыдта гуырдзиагау кӕсын ӕмӕ фыссыныл, стӕй та диакъоны куыстыл. 18-аздзыд лӕппуйӕ Секъа кусынмӕ бацыд Ганисы аргъуанмӕ диакъонӕй. Фыссын Секъа райдыдта ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты кӕрон. 1912 азы Секъа йӕ бинонтимӕ ӕрцардис Дзӕуджыхъӕуы. 1915 азы дыууын фыццӕгӕм июлы Секъа ӕвирхъау хуызы фӕмардис Дзӕуджыхъӕуы Цӕнгӕт хиды цур. Баныгӕдтой йӕ Мешанты уӕлмӕрд кӕй хуыдтой, уым. Дзыллӕйы хсӕн хъуамӕ иудзинад у. Секъа уыл бирӕ сагъӕс кодта, Къоста куыд сагъӕс кодта, афтӕ. Ӕмӕ ӕвдисы йе мдзӕвгӕ Кӕсаг, хӕфс ӕмӕ цъиусур. Алыгъуызӕттӕ загъта Секъа йе сфӕлдыстады не нгомдзинад уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ кӕй нӕ цыди, уый. Уынӕм уырысмӕ дӕр ацы ӕмдзӕвгӕйы нысаниуӕг. Ӕрбайсгӕ фӕрӕзтӕй пайда кодтой нӕ фысджытӕ, фӕлӕ мын ам кӕсаг хӕфс ӕмӕ цъиусур денджызӕй ластой иу дур. Мӕрзӕй кӕмӕн цы радта ӕрцӕудон, кӕсаг донырдӕм ӕнцади цъиусур, алӕ хӕфс цъыфдзастырдӕм. Сӕ тых-иу нӕ уыди мӕ дурын къуысын дӕр нӕ фӕкӕнын кодтой. Нӕ фӕкӕнын кодтой. Иумӕ куы ранцадаиккой иуырдӕм, уӕд ӕй раластаиккой. Кӕс-ма, кӕуылты у ахӕсгӕ нысаниуӕг. Уыцы ивдзинады тыххӕй ирон адӕммӕ бирӕ ӕмбисӕндтӕ баззадис. Сӕ тых иудзинад ис. Сӕ тых дойнаг дур дӕр дон кӕны. Мӕ кӕй тых адӕмы тых. Адӕмӕн сӕ ном дӕр ӕфсад у. У, фӕлӕ уым фаг иудзинад кӕй нӕ уыди, Секъайы сагъӕс дӕр хӕуыл уыдис. Секъа тынг ӕфхӕрдта ахӕмты, кӕцытӕ ницы уыдысты, афтӕмӕй сӕхи цыдӕр бынӕтты вӕрдтой. Цы сӕм не мбӕлд, ахӕм уавӕрты сӕхи тъыстой. Ӕмӕ сыл худы йе мдзӕвгӕ цӕргӕс цыма уызыны. Уызын алчидӕр зоны, цӕргӕс уӕларвты тӕхуый уӕртӕ хуымты, быдырты, кӕмдӕрты цӕндты хӕххон адӕм уыдысты мӕ уым йӕ цӕрӕнбынат уыдзынӕн мӕ иу бон цӕргӕсӕн дзуры, ӕз нал лӕудзынӕн ам, цӕр цӕндтӕ хъахъхъӕнӕг кӕдмӕ уыдзынӕн, цӕндтӕ та уӕртӕ хӕхты сӕ хуымтӕй цы дуртӕ тымбыл кодтой. Цӕргӕс ын ӕмбарын кӕны, де рдзӕй ахӕм нӕ фӕдӕ. Дӕуӕн уый гӕнӕн нӕй, мӕнӕ сӕтты уызын. Мӕн дӕр уӕле ракӕсын фӕнды. Цӕргӕс ӕй схаста, бӕрзонд рауагъта ӕмӕ ныппырх и. Кӕс-ма цалдӕр ӕмбисонды ныхмӕ у. Цынӕ дӕум дӕхи ма вӕр, фӕлӕ уырыссагау дӕр ис ацы ӕмбисонд. Гуырдзӕй хилӕг чи уый тӕхын нӕ зоны. Мӕ Секъа йӕ адӕмавӕрмӕ гӕсгӕ арӕхстджынӕй спайда кодта. Иудзинады кӕй ис нӕ тых, уый бӕлвырд у абон дӕр. Нӕ радон алӕвӕрды дзурдзыстӕм хиндзинад цӕмӕты ӕркӕны. Радон фембӕлдмӕ.